Olá, meus irmãos da Escola Bíblica, que alegria poder estar com vocês durante esse mês. Witajcie moi bracia i siostry ze Szkoły Biblijnej, jaka to radość móc być z Wami w tym miesiącu. E nós queremos, mesmo nesse tempo de pandemia, chegar até vocês nesse grande desejo. I my pragniemy nawet w tym czasie pandemii przybyć do Was z tym wielkim pragnieniem. Para poder mergulhar no mistério da Palavra de Deus, Aby móc zanurzyć się w misterium Słowa Bożego. trazendo também em cada mês essas figuras bíblicas Przedstawiając także w każdym miesiącu te postacie biblijne, que confrontam a nossa vida num desejo de procurarmos essa vida bem-aventurada. które konfrontują nasze życie z tym pragnieniu, by szukać życia błogosławionego. Você é importante para esse momento que nós estamos vivendo. Ty jesteś ważny dla tego momentu, który przeżywamy. E nós estamos aqui mergulhando na palavra, I my jesteśmy tutaj zanurzając się w Słowie, provocando o nosso interior para essa vida de santidade. prowokując nasze wnętrze tego życia w świętości. E a vida de santidade, ou a vida feliz, e a vida bem-aventurada, Życie świętości to jest życie szczęśliwe, życie błogosławione, que nós desejamos tanto experimentar nos unindo a Deus. którego my pragniemy tak bardzo doświadczać, jednocząc się z Bogiem. E nesse mês nós trazemos a figura de Moisés, I w tym miesiącu my przedstawiamy postać uma Mojżesza, figura conhecida nas Sagradas Escrituras, postać znaną w Piśmie Świętym, homem exaltado nas Sagradas Escrituras, człowiek wywyższony w Piśmie Świętym, homem que possui uma história normal, człowiek, który posiada historię como normalną, qualquer homem. jakikolwiek Tem człowiek. suas quedas, Ma swoje upadki, suas ma dificuldades, swoje trudności, todos os seus processos, wszystkie swoje procesy. mas é homem encontrado por Deus. Ale to jest człowiek odnaleziony, O que spotkany essa przez Boga. história quer falar para cada um de I nós? co ta historia chce powiedzieć każdemu z nas? O que Deus quer falar para mim, falar para você Co Bóg durante chce esse mês? powiedzieć do mnie, powiedzieć do Ciebie w ciągu tego miesiąca. Ele possui seus desafios particulares. On posiada swoje wyzwania osobiste. Eu creio que você também carrega os seus desafios, I ja myślę, że Ty także niesiesz swoje wyzwania. enfrenta os seus desafios. Mierzysz się ze swoimi wyzwaniami. Essa figura tem muito a nos ensinar. I ta postać ma wiele, by nas nauczyć. E 5 passos bem conhecidos I 5 kroków dobrze znanych, que nós vamos juntos fazermos durante esse momento. które my razem zrobimy w ciągu tego momentu. Quero convidar você, Chcę zaprosić Ciebie, primeiro, pierwsze, a pedir o Espírito Santo by prosić o Ducha Świętego, para que ilumine a nossa vida, aby On oświecał nasze życie, para mergulhar no mistério da palavra. abyśmy zanurzyli się w tym misterium Słowa. Segundo, Drugie, entrar no contexto da palavra que nós vamos meditar. wejść w kontekst Słowa, które będziemy medytować. Terceiro, Trzecie, nos questionarmos. kwestionować się, O que Deus está falando para mim? pytać się, co Bóg mówi do mnie. No quarto passo, I czwarty krok, o que eu posso responder a essa palavra? jak ja mogę odpowiedzieć na to Słowo. E o quinto passo, I piąty krok, juntos, razem assumirmos propósito przyjmujemy jakieś postanowienie, para que a palavra seja concreta na nossa vida. aby Słowo było konkretne w naszym życiu. Está disposto? Jesteś gotowy? Nesse tempo W tym czasie, em que nós estamos vivendo, w którym przeżywamy, propósitos de vida postanowienia w życiu, firmados na palavra de Deus, utwierdzeni w Słowie Bożym, firmados nessa verdade, utwierdzeni w tej prawdzie, que é caminho de vida e salvação. która jest drogą życia i zbawienia. Então começamos, Więc rozpoczynamy, pedindo essa graça do Senhor. prosząc tę łaskę Pana. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amém. Senhor, nós pedimos a Tua misericórdia. Panie, my prosimy o Twoje miłosierdzie. Queremos pedir o Teu Espírito. Pragniemy prosić o Twojego Ducha. Ilumina o nosso entendimento, Oświecaj nasze zrozumienie, as nossas forças, nasze siły, porque nós queremos encontrar a Tua verdade, ponieważ pragniemy odnaleźć Twoją prawdę. construirmos as nossas vidas na Tua vontade. Konstruujemy nasze życia na Twojej woli. Obrigado, Senhor, Dziękuję Panie, porque estamos unidos. ponieważ jesteśmy zjednoczeni. Pedimos pela intercessão da Virgem Maria. I prosimy przedstawiennictwo Dziewicy Vem, Maryi. Espírito Santo de Deus, Przyjdź Duchu Święty Boże e dai-nos a sabedoria, i daj nam mądrość, para que essa palavra seja luz, aby to słowo było światłem, para que a história de Moisés aby historia Mojżesza ilumine os nossos caminhos, oświecała nasze drogi na confiança, w zaufaniu, na permanência da vontade w wytrwaniu w woli e na luta para ir além dos nossos i limites. w walce, by iść poza nasze limity. Vem, Espírito Santo de Deus. Przyjdź Duchu Święty Boże. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Pai, Filho e Espírito Santo.
Meus irmãos, Moi bracia i siostry, como nós falávamos da história de jak Moisés, mówiliśmy o historii Mojżesza, nós queremos entrar nesse contexto da vida desse homem. my pragniemy wejść w kontekst życia tego człowieka. Há tantos pontos que nós podemos falar aqui. Tyle jest punktów, o których możemy tutaj mówić. A nível histórico, Na poziomie historycznym, mas infelizmente nosso tempo é curto. ale niestety nasz czas jest krótki. Então gostaria de dar alguns pontos do contexto histórico da vida de Więc Moisés. chciałam przedstawić pewne punkty z kontekstu historycznego życia Mojżesza. Mas começaria dizendo que Moisés, Ale rozpocząłbym mówiąc, że Mojżesz grande líder, to wielki lider. era conhecido como o pai de povo. On był znany jako ojciec ludu. Deus usou este homem fraco. Bóg posłużył się tym słabym człowiekiem. Deus formou a fraqueza desse homem, Bóg formował w słabościach tego człowieka, tornando ele profeta. czyniąc go prorokiem, Sinal de libertação, znakiem uwolnienia, sinal de esperança para povo que vivia na escravidão. znakiem nadziei dla ludu, który żył w niewoli. Quantas vezes nós nos olhamos assim, Ile razy patrzymy na siebie tak, fracos, słabi, sem forças para nos ajudar e ajudar outras pessoas, bez sił, by pomóc sobie i pomagać innym osobom, sem nenhuma força para podermos caminhar, bez jakiejkolwiek siły, by móc iść, mas com Deus ale z Bogiem nós podemos ficar de pé możemy wstać e sermos sinais de povo forte. i być znakiem ludu silnego. Naquele tempo, W tamtym czasie o Egito ele estava dominado por rei, era o faraó, Egipt był dominowany przez króla, to był faraon. Povo que não conhecera José, rei de esperança, Lud, który nie znał Józefa, króla nadziei. aquele rei que foi vendido por inveja dos seus irmãos. Tamtego króla, który został sprzedany przez zazdrość swoich braci. E naquele tempo os hebreus não podiam ter filhos. I w tamtym czasie Hebrajczycy oni nie mogli mieć dzieci. No Egito existia esse decreto do rei. W Egipcie istniał ten dekret króla. Era proibido o nascimento de filhos homens. Było zabronione narodziny dzieci, chłopców. A palavra vai dizer que a mãe de Moisés teve o seu filho. I słowo powie, że matka Mojżesza urodziła właśnie chłopca. Conseguiu esconder isso por 3 meses. Ona była w stanie ukrywać to przez 3 miesiące. Mas estava vendo que a filha do faraó estava se banhando ali nas águas. Ale ona widziała, że córka faraona, ona bierze kąpiel w rzece. Colocou o menino numa cesta. Ona umieściła chłopca w koszyku. A irmã de Moisés, Miriam, ficou vendo a cesta caminhar até chegar a filha do faraó. Siostra Mojżesza Miriam, ona patrzyła, jak ten koszyk płynie, aż dociera do córki faraona. E a filha do faraó adotou Moisés. I córka faraona tak zaadoptowała Mojżesza. Esse é dos primeiros momentos de superação dessa história. I to jest jeden z pierwszych momentów, kiedy jest zwycięstwo nad tymi słabościami w tej historii. E isso dá o significado do nome de Moisés. I to daje znaczenie imieniu Mojżesza. Salvo das águas, Ocalony z wody, tirado das águas. zabrany z wody. Então o seu nome aparece mais de 830 vezes na Sagrada Escritura. Więc jego imię pojawia się więcej niż 830 razy w Piśmie Świętym. Mesmo sendo educado pelo faraó e pela sua filha, I on nawet będąc wychowywany przez faraona i przez jego córkę, Moisés ele teve todo o contato com o Mojżesz seu povo, miał kontakt ze swoim ludem, absorvendo também przyjmując także a cultura do seu povo hebreu, kulturę swojego ludu, do Hebrajczyków, povo de Israel. ludu Izraela. Mas era homem com uma personalidade muito forte. Ale to jest człowiek z osobowością bardzo silną. É homem que muitas vezes tinha uma metodologia esquisita para separar brigas. Człowiek, który wiele razy miał dziwne sposoby, by rozdzielać kłótnie. Ele era gago. On był jąkałą. Então você já pode imaginar como gago bravo. Więc ty możesz sobie wyobrazić, jak wygląda jąkała, który jest zły, zagniewany. Nós vemos que dos episódios My widzimy, że jeden z epizodów que Moisés ele vai separar a briga de hebreu com egípcio. jest wtedy, jak Mojżesz będzie rozdzielał kłótnie Hebrajczyka i Egipcjanina. Ele vai defender hebreu. On będzie bronił Hebrajczyka. E ele acaba matando egípcio. I kończy się to tym, że on zabija Egipcjanina. Olha para lado, Patrzy w jedną olha para stronę, o outro, patrzy w drugą, não vê ninguém nie widzi nikogo e mata o egípcio. i zabija Egipcjanina. Às vezes pode esquecer do olhar de cima. I
czasami może zapomnieć o tym spojrzeniu z góry, que está fixo em cada de nós. które jest na każdym z nas. Mas veja, Ale zobaczcie, os mesmos hebreus com que ele defendia ci sami Hebrajczycy, których on bronił, denunciaram ele oni powiedzieli o tym, para o faraó. powiedzieli Faraonowi. E ele foge I do on Egito. ucieka z Egiptu. Ele procura viver uma nova história. I on szuka tego, by żyć nową historią. Ele procura viver uma coisa diferente. Szuka, by żyć czymś innym. Vai para Madian, Idzie do Madianitów. casa com a filha de sacerdote de Madian, On bierze ślub z córką jednego z kapłanów. começa a trabalhar para esse sacerdote de Madian. I zaczyna pracować dla tego kapłana Madianitów. Moisés tem uma história de superação. Mojżesz ma tą historię, która przezwycięża słabości. Nasce ameaçado a não viver. Zdradza się, rodzi się i jest zagrożenie, by nie przeżył. É adotado pela filha do faraó. Jest adoptowany przez córkę Faraona. Ele quer ajudar o seu povo, On pragnie pomóc swojemu ludowi, mas ele erra. ale on popełnia błąd. E ele foge como assassino, como homicida. I on ucieka jako zabójca. Ele vai viver uma vida diferente, On będzie przeżywał inne życie. tentar mudar de vida, de lugar, Będzie próbował zmienić życie, miejsce. casa, cuida de ovelhas, Bierze ślub, opiekuje się owcami. vive outra cultura. Przeżywa inną kulturę. Mas tem uma pergunta: Żyje inną kulturą, ale jest pytanie. como está o coração de Moisés? Jak ma się serce Mojżesza? Veja, Zobacz. nós podemos mudar de lugar, Możemy zmienić miejsce. queremos mudar situações da nossa história Chcemy zmienić sytuację z naszej e historii. muitas vezes não conseguimos. I wiele razy nie jesteśmy w stanie. Mudamos de lugar, Zmieniamy miejsce, mas não mudamos o coração. ale nie zmieniamy serca. Uma pergunta: Pytanie. Moisés quis mudar a sua história. Mojżesz chciał zmienić swoją historię. É possível? Czy to jest możliwe? Veja que esse homem Zobaczcie, że ten człowiek, estava ali vivendo a sua vida on był tam, przeżywał swoje życie. depois de tantos anos dos acontecimentos do Egito. Po tylu latach wydarzeń z Egiptu. E muitas vezes I wiele razy nós somos tentados my jesteśmy kuszeni. a ter vivido uma história difícil, Przeżyliśmy jakąś trudną historię. a ter tentado mudar alguma coisa Próbowaliśmy zmienić coś e vamos nos acomodando. i będziemy się przyzwyczajać. Vivemos no comodismo, vivemos tranquilos, Żyjemy w tym, co wygodne, co spokojne. numa tranquilidade que não é concreta. W spokoju, który nie jest konkretny. Quantos de nós vivemos assim? Ilu z nas żyje tak? Aceitamos qualquer coisa e vivemos de qualquer jeito. Akceptujemy cokolwiek, żyjemy jakkolwiek. Uma vida funcional. Życie funkcjonalne. Então vamos nos alimentando de qualquer coisa ali na vida de deserto. Więc będziemy się pożywiać jakimikolwiek rzeczami w życiu na pustyni. Mas o texto diz Ale tekst mówi, que num certo dia że pewnego dnia Moisés vai além do deserto. Mojżesz idzie do granic pustyni. Eu quero pegar esse texto justamente para que nós possamos meditar. I ja chciałbym wziąć ten tekst, abyśmy mogli go rozważyć. Há tantas coisas a falar Jest tyle rzeczy do mówienia sobre a vida de Moisés, o życiu Mojżesza. mas hoje Ale dzisiaj vamos parar nesse único texto de Êxodo, capítulo 3, versículo 1 ao 6. zatrzymamy się na tym jedynym tekście z Księgi Wyjścia, rozdział 3, wersety od 1 do 6. E eu diria, I ja é powiedziałbym, texto no qual, num certo dia, to jest tekst, gdzie pewnego dnia Moisés teve a coragem de ir além do deserto, Mojżesz miał tą odwagę, by pójść poza pustynię, nos limites do deserto. do granic pustyni. Então eu gostaria de poder ler esse texto com cada de Więc vocês, chciałbym móc przeczytać ten tekst z każdym z Was, convidando a cada de nós zapraszając każdego z nas nessa realidade, w tej rzeczywistości. porque em muitos momentos Ponieważ w wielu momentach nós precisamos sair do nosso mundo, my musimy wyjść z naszego świata. nós precisamos mudar de rota, Musimy zmienić drogę, mudar o caminho, zmienić kierunek, mudar a direção, zmienić kierunek. precisamos tomar decisões, Musimy podjąć decyzję, mas não decisões por nós mesmos, ale nie decyzję za nas samych, a partir da dinâmica de encontro. ze względu na nas samych, ale wychodząc od dynamiki spotkania. E esse encontro I to spotkanie, com a verdade, spotkanie z com prawdą, a verdadeira vida, z prawdziwym życiem, que é Deus. jakim jest Bóg. O encontro com Deus Spotkanie z Bogiem vai mudar a história de Moisés. zmieni historię Mojżesza. Vamos ler esse texto bíblico.
Przeczytajmy ten tekst biblijny. Mojżesz wypasał owce Jetro, swojego teścia, kapłana Madiana. Poprowadził je kiedyś aż do granicy pustynnych terenów. Przybył pod górę Horeb. Ukazał mu się wtedy w płomieniach płonącego krzaka wysłannik Pana. Zauważył, że chociaż krzak płonął ogniem, nie spalał się. Mojżesz rzekł sobie: podejdę i przypatrzę się temu dziwnemu zjawisku. Dlaczego ten krzak się nie spala? Pan zobaczył, że podchodzi, aby się przypatrzeć. Zawołał więc Pan do niego z tego krzaka, tak mówiąc: Mojżeszu, Mojżeszu. On zapytał: o co chodzi? Odpowiedział: nie podchodź tu blisko. Zdejmij sandały ze swoich stóp, bo miejsce, na którym stoisz, jest ziemią świętą. I rzekł mu: ja jestem Bogiem twojego ojca, Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka i Bogiem Jakuba. Wtedy Mojżesz odwrócił swoją twarz, bo bał się patrzeć wprost na Boga. Veja o que esse texto está nos apresentando. Zobacz, co ten tekst nam przedstawia. Primeiro, Pierwsze, Moisés assume o papel de pastor Mojżesz przyjmuje rolę pasterza, do seu sogro Jetro. swojego teścia Jetra. Estava vivendo a sua vida normal, I on przeżywa swoje życie normalne, mas ele dia decidiu ale on pewnego dnia zdecydował, conduzir o rebanho para além do deserto. by poprowadzić trzodę poza pustynię. Essa é uma expressão única em toda a Bíblia. To jest jedyne wyrażenie w całej Biblii. É a aproximação dos limites. To jest to przybliżenie do limitów, do granic. Quantos de nós Ilu z nas temos medo de poder ir além, boimy się, by iść poza, de dar passo a mais? by dać krok dalej. E muitas vezes nos tornamos acomodados I wiele razy my stajemy się przyzwyczajeni numa vida totalmente funcional. do takiego życia całkowicie funkcjonalnego. Ele toma uma decisão, On podejmuje decyzje. ele vai além do limite. On idzie poza granicę. Ele precisa dar alimento para o seu rebanho. On musi dać pożywienie swojej trzodzie. E quantas vezes nós nos esquecemos que a vida ela pode nos dar mais possibilidades de poder experimentá-la em Deus. I ile razy zapominamy, że życie może dać nam więcej okazji, by doświadczyć Jego w Bogu. Que os carismas que eu experimentei, Że charyzmaty, których doświadczyłam, Deus me permite de poder ir ainda mais profundo, Bóg pozwala mi, aby iść jeszcze głębiej. de experimentar muito By mais, doświadczyć jeszcze więcej. de adentrar mais profundamente nesse By mistério. wejść jeszcze głębiej w to misterium. Moisés Mojżesz vai idzie além do deserto poza granicę pustyni. e ele chega à montanha de Deus no Horeb. I on przychodzi do góry Boga Horeb. O que significa Horeb? Co oznacza Horeb? Seca, Sucha, desolação. opuszczona. Moisés vai até o monte Mojżesz idzie na górę da sequidão, suchości, da desolação. opuszczenia. A montanha, Góra, a sede, o lugar das divindades, miejsce boskości. o lugar mais alto onde céu e terra se encontram. Najwyższe miejsce, gdzie niebo i ziemia spotykają się. Mas aqui, Ale tutaj o lugar onde a pequenez, jest to miejsce, gdzie a małość, fragilidade słabość pode se encontrar com a grandeza. może spotkać się z wielkością. E aqui nós vamos ver I tutaj zobaczymy, que apareceu-lhe o anjo do Senhor numa chama de fogo em meio à sarça. że objawił się tam anioł Boga w krzaku, który płonął. Aqui está falando de fogo. Tutaj jest mowa o ogniu. A Sagrada Escritura nos lembra o fogo como um sinal do poder divino, W Piśmie Świętym ogień przypomina nam znak mocy boskiej, como o poder transformador. jak też moc przemieniająca. O aparecimento do anjo, Objawienie anioła, esse sentido de Deus que desce, ten sens Boga, który wstępuje, dessa descida de Deus à baixeza humana. dostępowanie Boga do niskości człowieka. Deus que vem ao encontro dos seus, Bóg, który przychodzi na spotkanie swoich, de um homem fraco.
człowieka słabego, de homem gago, człowieka, który się jąka, de homem assassino, człowieka, który jest zabójcą, de homem fugitivo. człowieka, który ucieka. É a história desse homem Historia tego człowieka que Deus está visitando. to jest historia człowieka, którego Bóg nawiedza. Mas Moisés, quando vê essa manifestação, Ale Mojżesz, kiedy widzi to objawienie, ele está atento a essa manifestação. on jest na nie uważny. Ele quer conhecer esse fenômeno. On chce poznać ten fenomen. Ele questiona esse On fenômeno. kwestionuje ten fenomen. Você já pensou Ty już pomyślałeś, que essa é uma das características mais importantes para um líder? że to jest jedna z najważniejszych charakterystyk dla lidera? Questionar-se Kwestionowanie się. para onde está indo, Dokąd idę? qual o caminho que escolheu, Jaką drogę wybrałem? como ele está conduzindo o seu povo. Jak on prowadzi swój lud? No versículo 4, W wersecie 4 Deus percebe que Moisés está observando. Bóg zauważy, że Mojżesz obserwuje. É isso que vai falar o versículo 3. I to jest to, co powie werset 3. Moisés está atento a essa manifestação. Mojżesz jest uważny na to objawienie. E no versículo 4, Deus entra em ação. I w wersecie 4 Bóg wchodzi w akcję, w działanie. E Deus entra em ação I Bóg wchodzi w akcję, quando alguma coisa está em jogo. w działanie, kiedy coś jest w grze. Não é mais anjo aqui. To już nie jest tutaj anioł. A palavra está dizendo Deus. Słowo mówi Bóg. Então o ver do Senhor Więc spojrzenie Pana corresponde ao ver de Moisés. odpowiada na spojrzenie Mojżesza. Moisés vê, Mojżesz widzi Deus corresponde a esse olhar, i Bóg odpowiada na to spojrzenie. mas o olhar de Deus supera o olhar humano. Ale spojrzenie Boga przewyższa spojrzenie ludzkie. Quando Deus chama Moisés pelo nome, Kiedy Bóg woła Mojżesza przez imię, Deus olha para Moisés Bóg patrzy na Mojżesza e diz: i mówi: Moisés, Moisés. Mojżeszu, Mojżeszu. Isso se torna um encontro pessoal. I to staje się spotkaniem osobistym. E a repetição do nome I powtórzenie imienia representa uma urgência. przedstawia nagłość. Lembram? Pamiętajcie? Samuel, Samuel. Pamiętacie Samuelu, Samuelu. Saulo, Saulo. Szawle, Szawle. Moisés, Moisés. Mojżeszu, Mojżeszu. Deus tem urgência da vida daquela pessoa. Bóg posiada tę nagłość. Nagłe to jest dla życia tej osoby. E essa é a resposta de Moisés. I taka jest odpowiedź Mojżesza. Eis-me aqui. Oto jestem. Eu falei de 5 pontos importantes. Ja powiedziałam o 5 ważnych A punktach. resposta de Moisés ao escutar o Senhor Odpowiedź Mojżesza na słuchanie Pana. é dizer: Eu estou aqui. To powiedzenie jestem tutaj. Qual a nossa resposta diante dessa história? Jaka jest nasza odpowiedź wobec tej historii? Diante desse texto que nós estamos meditando? Wobec tego tekstu, którym rozważamy. Qual a nossa resposta Jaka jest nasza odpowiedź a esse chamado de Deus? na to powołanie Boga? Talvez Deus está dizendo isso para você. Być może Bóg mówi to do Ciebie. Piotr, Piotr, Agnieszka, Agnieszka, Marte, Marte. Está convidando. Zaprasza. Ele tem uma urgência Jest ten pośpiech pela nossa vida. wobec naszego życia. E quando Moisés responde: Eis-me aqui, I kiedy Mojżesz odpowiada, oto jestem, Deus diz a ele: Bóg mówi do niego, Não se aproxime. nie podchodź. Deus começa a exigir de Moisés algumas condições. Bóg zaczyna wymagać od Mojżesza pewnych warunków. E Deus vai dizer a ele: I Bóg powie do niego, Tira a sandália dos pés, porque o lugar que você está é santo. zdejmij sandały z nóg, ponieważ miejsce, na którym stoisz, jest święte. Tirar as sandálias, tirar os sapatos sujos, Zdejmowanie sandałów, brudnego obuwia, é uma condição para o acesso ao sagrado. to jest warunek do dostępu do tego, co święte. Sandálias na Sagrada Escritura Sandały w Piśmie Świętym representa direitos legais, przedstawiają prawo legalne, indica algo jurídico. wskazując coś prawnego, sądowego. Salmo 60, versículo 10, Psalm 60, werset 10. Deuteronômio 25, versículo 9, Księga Powtórzonego Prawa 25, Ruth 9. 4, versículo 7, Rut 4, 7. Lucas capítulo 15, versículo 22. Łukasz 15, 22. Veja, quando alguém recebe uma herança, Zobaczcie, kiedy ktoś otrzymuje jakieś dziedzictwo, a simbologia é o par de sandálias.
Symbolem jest para sandałów. Se nós pegarmos o texto do Pai das Misericórdias, Jeśli weźmiemy tekst o miłosiernym Ojcu, nós vamos ver claramente. zobaczymy to jasno. O filho pede a herança, Syn prosi o dziedzictwo, majątek, sai de casa, wychodzi z domu, gasta tudo wydaje e wszystko. quando volta, I kiedy wraca, o pai se alegra. ojciec się raduje. Ele dá a sandália, On daje sandały, indicando que devolve a herança. wskazując, że on zwraca to dziedzictwo. Coloca anel no dedo. On umieszcza pierścień na A palcu, dignidade, godność, a aceitação akceptacja e coloca vestes novas, i daje nowe szaty, porque cobre toda sujeira, toda nudez que nós carregamos pelo pecado. ponieważ okrywa cały brud, całą nagość, którą my niesiemy przez grzech. Tirar as sandálias, Zdejmowanie sandałów, Moisés está se desfazendo da sua autodeterminação Mojżesz, on pozostawia swoją samodeterminację e seus direitos de posse. i swoje prawo posiadania. O lugar que você está é santo. Miejsce, w którym jesteś, jest święte. Tira as tuas seguranças, Zdejmij swoje zabezpieczenia, porque a direção é de Deus. ponieważ kierunek należy do Boga. Quantas vezes nós caminhamos assim? Ile razy my kroczymy tak? Sempre com Deus, mas com as nossas seguranças. Zawsze z Bogiem, ale z naszymi zabezpieczeniami. Nós temos que dar a direção da nossa vida para Deus. My musimy dać ten kierunek naszego życia Bogu. Quem tem dirigido as nossas vidas de verdade? Kto tak naprawdę prowadzi nasze życie? Teorias, Teorie, grupos, grupy, ideologias. ideologie. Quem tem conduzido as nossas vidas? Kto prowadzi nasze życie? O nosso Deus. Nasz Bóg. A verdade. Prawda. Esse caminho de vida. To jest ta droga życia. Quando Moisés diz: Eis-me aqui, Kiedy Mojżesz powiedział, oto e que jestem, Deus exige dele algumas condições, i kiedy Bóg wymaga od niego pewnych warunków, Deus se apresenta Bóg przedstawia się e ele diz: i on mówi: Eu sou o Deus dos teus pais, jestem Bogiem twojego ojca, o Deus de Abraão, Bogiem Abrahama, o Deus de Isaac, o Deus de Jacó. Bogiem Izaaka, Bogiem Jakuba. E Moisés começa a entender I Mojżesz zaczyna rozumieć, a quem ele estava obedecendo. komu on był posłuszny. Essas fórmulas que nós identificamos aqui no texto bíblico, eu sou, To formuły, które my identyfikujemy tutaj w tekście biblijnym, ja jestem, tanto nas questões do grego e do hebraico, zarówno w kwestii z greki, jak i z hebrajskiego, mereciam aqui aprofundamento muito maior. one by zasługiwały tutaj na zagłębienie się w tym dużo większe. Mas nós vamos voltar para a nossa escola bíblica juntos, em nome de Jesus. Ale my wrócimy do naszej szkoły biblijnej razem w imię Jezusa. Mas o tempo é curto, Ale teraz czas jest krótki. mas em algum momento nós vamos poder falar sobre isso. Ale w pewnym momencie będziemy mogli o tym więcej Essa powiedzieć. autorrevelação de Deus. To samo objawienie Boga. Eu sou, Ja jestem. que merece aprofundamento muito maior. To zasługuje na zagłębienie dużo większe. Esse Deus que se revela na sua ação no meio e na vida do povo. Ten Bóg, który się objawia w swoim działaniu pośród ludzi. Mas essa forma gera confiança. Ale ten sposób, on zdradza nadzieję. Corresponde a revelações anteriores e lembram a família. Odpowiada na relacje wcześniejsze i przypomina rodzinę. A reação de Moisés é imediata. I reakcja Mojżesza jest natychmiastowa. Ele expressa o seu temor a Deus e o seu respeito. On wyraża swoją bojaźń wobec Boga i swój szacunek. O que acontece? I co się dzieje? Moisés abaixa o seu rosto. Mojżesz, on zakrywa swoją twarz. O sinal de respeito, Znak szacunku. porque era muito próprio, ninguém poderia ver a face de Deus. Ponieważ to było bardzo właściwe, nikt nie mógł zobaczyć oblicza Boga. Mas o olhar para Deus destacou Moisés como profeta único. Ale spojrzenie Boga na Mojżesza jest jako na tego jedynego proroka. Nós vamos ver nos textos que seguem essa meditação que nós estamos fazendo. My zobaczymy w tekstach, które są za tą medytacją, którą robimy. Moisés também apresenta suas fraquezas, Mojżesz także on przedstawia swoje słabości, mas é chamado para voltar ao Egito. ale jest powołany do tego, by wrócić do Egiptu. Senhor, não sei falar. Panie, ja nie potrafię mówić. E Deus confia. I Bóg zawierza. Vê além daquilo que nós achamos que sabemos de nós mesmos. On widzi poza to, co my myślimy, że wiemy o sobie samym. Ele não julga a aparência como os homens. On nie osądza pozorów jak ludzie, Penetra o coração. ale wchodzi w głąb serca. E ele é chamado a voltar no Egito. I on jest powołany do tego, by wrócić do Egiptu.
esse encontro com Deus muda a história de To Moisés. spotkanie z Bogiem zmienia historię Mojżesza. E ele vai voltar ao Egito, I on wróci do Egiptu. não como assassino, Nie jako zabójca, mas como profeta, ale jako prorok. porque se encontrou com Deus. Ponieważ spotkał się z Bogiem. E esse encontro com Deus é um encontro transformador. I to spotkanie z Bogiem jest spotkaniem przemieniającym. Encontro transformador. Spotkaniem, które przemienia. O nosso encontro com o Senhor Nasze spotkanie z Panem nos torna para o mundo homens transformados. czyni nas dla świata ludźmi przemienionymi. Mas isso vai exigir fé de Moisés. Ale to będzie wymagało od Mojżesza wiary. Deus pede a Moisés coisas simples, Bóg prosi Mojżesza o rzeczy proste, mas pede a ele ale prosi go, de se firmar na fé. by utwierdził się w Meus wierze. irmãos, o que a história de Moisés pode dizer para você hoje? Moi bracia i siostry, co historia Mojżesza może powiedzieć do was dzisiaj? Isso não quer dizer que quando nós encontramos com Deus, To nie mówi o tym, że kiedy my spotykamy się z Bogiem, nossa vida é transformada nasze życie jest e przemienione nós não enfrentaremos dificuldades. i my nie będziemy mierzyć się z trudnościami. Nós não enfrentaremos provas. My nie będziemy mierzyć się z próbami. Veja uma das grandes provas que Moisés viveu com o povo. Zobaczcie jedną z wielkich prób, jakie Mojżesz przeżył z ludem. Ele se tornou para o povo On stał się dla ludu não um assassino, nie zabójcą, mas o profeta da esperança, ale prorokiem nadziei, que dava a eles uma mensagem de libertação, który dawał im przesłanie uwolnienia. sinal do Deus que não desistiu do seu povo. Znak Boga, który nie zrezygnował ze swojego ludu. Mas num certo momento, Ale w pewnym momencie Moisés Mojżesz, enfrentou uma das grandes provas, on zmierzył się z jedną z wielkich prób. mais limite, Kolejna granica. o mar, Morze. o Mar Vermelho. Morze Czerwone. E frente ao Mar Vermelho, I przed, na wprost Morza Czerwonego. significado de limites, To oznaczenie granic, limitów. de que tudo parece que chegou ao fim, No wszystko wydaje się, że dobiegło do końca. que não tem mais respostas. Wydaje się, że nie ma już odpowiedzi. E diante de tudo aquilo, I wobec tego wszystkiego três condições ou três possibilidades Moisés poderia viver. 3 możliwości, które Mojżesz mógł wybrać, przeżyć. Primeiro, Pierwsze, nadar pływać. com todo mundo. Ze wszystkimi. Vamos lá, gente, vamos nadar juntos. Chodźcie wszyscy, będziemy płynąć razem. Morreriam afogados. Oni zmarliby, utopili się. Segunda possibilidade, Druga możliwość, virar-se obrócić się e enfrentar a tropa do faraó que queriam i destruí-los. zmierzyć się z wojskiem Faraona, którzy chcieli ich zniszczyć. Terceiro, I trzecie, Moisés teria uma possibilidade. Mojżesz miał tą możliwość. Bater a vara no chão Uderzyć laską o ziemię, para que o mar se abrisse. aby morze się otworzyło. Será que o mar se abriria Czy morze by się otworzyło? com uma varinha no chão? Przez laskę na ziemi. Ele tinha que ouvir a voz do Senhor. On musiał usłyszeć głos Pana. Ele tinha que escutar a voz do Senhor. Musiał usłyszeć głos Pana. Ele tinha que obedecer a voz do I Senhor. on miał być posłusznym głosu Pana. Ele tinha que ir além dos limites dele. I on miał iść poza swoje granice. Veja, meus irmãos, Zobaczcie, moi bracia i siostry, algo muito importante. coś bardzo ważnego. Só bate a vara no chão Tylko ten uderza laską o ziemię, quem tem fé. kto ma wiarę. E o que nós somos chamados a escolher? I do czego my jesteśmy wezwani, by to wybrać? A termos como propósito Abyśmy mieli jako postanowienie uma fé wiara. viva, Wiara żywa, perseverante, która trwa, que escuta, która słucha que obedece i która jest posłuszna e que vai em nome de i Jesus. która idzie w imię Jezusa E que deixa o Senhor conduzir. i która pozwala Panu, by On prowadził. Eu gostaria de convidar cada de nós nesse mês Ja chciałabym zaprosić każdego z nas w tym miesiącu, a olhar para a figura de Moisés, abyśmy spojrzeli na postać a Mojżesza, responder a esse texto bíblico abyśmy odpowiedzieli na ten tekst e biblijny assumir esse propósito, i abyśmy przyjęli to postanowienie nesse único desejo, w tym jednym pragnieniu, obedecer, być posłusznym, mesmo nas fraquezas, nawet w słabościach e entendendo i rozumiejąc, que Deus transforma homens tão fracos, że Bóg przemienia ludzi tak słabych, mulheres tão fracas, mężczyzn i kobiety tak słabych, em sinais do seu amor, w znak swojej miłości, como sinais de esperança, jako znak nadziei, como sinais de libertação jako znak uwolnienia para o tempo que nós estamos vivendo. w czasie, w którym żyjemy. Para isso, I po to, temos que obedecer, dlatego musimy być posłuszni, porque também através de você ponieważ także poprzez Ciebie há pessoas que são confiadas a você, osoby, które są Tobie zawierzone, que podem atravessar
tantos limites mogą przemierzać, przechodzić przez tyle limitów, como o limite do Mar Vermelho, jak ten limit, granica Morza numa Czerwonego, experiência de fé, w tym doświadczeniu wiary, entendendo rozumiejąc, que o Senhor caminha com o seu povo że Pan kroczy ze swoim ludem e Ele não desiste dos seus. i On nie rezygnuje ze O swoich. que eu posso dizer para você? Co ja mogę powiedzieć Tobie? Ele não desistiu de você, On nie zrezygnował z Ciebie, não desistiu do seu povo. nie zrezygnował ze swojego Por ludu. isso, I dlatego obedecemos a sua palavra, bądźmy posłuszni Jego Słowu, que é transformadora które przemienia e que é sinal de esperança. i które jest znakiem nadziei. Juntos, Razem, nessa escola bíblica, w tej szkole biblijnej, caminho de santidade, na drodze świętości, caminho de vida nova. na drodze nowego życia. Que Deus te abençoe. Niech Bóg Ci błogosławi. Vime 8, 6, do Rushante. Deus abençoe. Niech Bóg Wam błogosławi.